สวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมงาน Spill the Disability ของเราวันนี้ที่ AF จัดค่ะในวันนี้เราจะพูดถึงหลายๆอัตลักษณ์และการทับซ้อนกันของสิ่งเหล่านั้นว่าประสบการณ์มันจะแตกต่างจากการเป็นคนหลากหลายทางเพศอย่างเดียวหรือเป็นคนพิการยังไงเมื่อเราเป็นทั้งคนหลากหลายทางเพศที่พิการนะคะแล้วก็ในวันนี้เนื่องจากเพราะเราจะพูดอัตลักษณ์หลายด้านนี้ต้องการรบกวนทุกคนคุยกันอย่างสันตินะคะเคารพกันและกันแล้วก็มีความเข้าใจกันเวลาที่เราแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดมุมมองค่ะขอเชิญคุณไรอันฟิกเกอราโด Executive Director ของ EAF กล่าวเปิดงานค่ะI'm super nervous today, but thank you so much everyone for coming. A very good morning to all of you. My dearest siblings, I really wish you a very good consultation and roundtable today. My name is Ryan Figueiredo. I use the pronouns he, him, they, and I am the founder and executive director of Equal Asia Foundation. We are Asia's only LGBTIQ think tank and innovations incubator. We are based here in Bangkok, but we work in the entire region. Today with my amazing team, I want to welcome you to this conversation that we're having around disability. And we are so honored that you have decided to spend the next couple of hours with us today. When I founded Equal Asia Foundation, I didn't expect us to kind of be doing the kind of work that we're doing today. But I'm really very proud to offer this to you on behalf of our entire team and all the partners who we're working with during this event. I wanted to thank the organizers. I wanted to thank some organizations for their continued support of Equal Asia Foundation and its work. I am especially grateful to those who have provided material support for this project, the Open Society Foundations, Next Steps, the Embassy of France in Thailand, and the Human Rights Campaign. Thank you everyone who are the speakers who are from different organizations who have given us their time and their expertise for this particular consultation. I quickly want to tell you a little bit about what Equal Asia Foundation does. Equal Asia Foundation really wants to develop conversations, especially for those in our movement who are most left behind, whether they are LGBTI refugees, the elderly, those who are struggling with their mental health and their well-being, migrants, and the poorest amongst us. Today, our conversation is focused around disability, both visible and invisible. And I really want to thank Shane and Molly for really spearheading this work in the organization. I also want to thank our volunteers and those who are providing different services, including translation, interpretation, and all the wonderful team in FCCT. I totally suggest you try out their spinach samosas. They're one of a kind. And this is the second time that they're bringing that for us into this meeting. We want to ensure that this space is a safe space for everybody. If at any point in time you feel that you are feeling unsafe, please reach out to the team, including Shane and Molly, and we will try to address any concerns that you have. I hope that, like me, you can use this opportunity to make new friends and to expand your understanding of the issues that we're going to discuss today. I'm really inspired by the work that you do and by the diversity that we are seeing in this room today. Thank you so much. ค่ะขอบคุณคุณไรอันมากเลยนะคะถ้าจะสรุปสั้นๆจากภาษาอังกฤษเมื่อกี้ให้ก็คือสำหรับ Equal Asia Foundation ตอนที่คุณไรอันได้เริ่มต้นมาไม่ได้คิดเลยว่าจะมีโอกาสได้มาทำอะไรถึงระดับนี้ได้มาร่วมงานกับหลายๆองค์กรที่ร่วมงานกันตอนนี้นะคะแล้วเราก็ได้ร่วมทำงานกับกลุ่มอื่นๆด้วยนอกเหนือจากกลุ่มที่เป็นคนพิการในที่นี้คือหมายถึงกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนแรงงานข้ามชาติคนที่มาจากความยากจนหรือมีปัญหาอื่นที่ทำให้ประสบการณ์ความหลากหลายทางเพศมันก็จะแตกต่างขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ขอบคุณทีมทุกๆคนของ Equal Asia Foundation อาสาสมัครแล้วก็
คนที่จะมาร่วมพูดแบ่งปันความรู้แบ่งปันมุมมองในวันนี้ขอบคุณค่ะต่อไปขอเชิญคุณเซบาสเตียนเดอโวจานีจากสถานทูตฝรั่งเศสเก่าค่ะ Thank you very much, Molly. Dear Ryan, good morning, everyone. It's truly a pleasure and an honor to meet you today and to attend this event at FCCT. While the COVID-19 pandemic has hit us all up until today, it has affected some more than others. The most vulnerable ones, those who were already given less attention or faced more discriminations in their daily lives. Reflecting on their needs and expectations towards the public and the private sectors, towards society as a whole, is indeed very timely. Therefore, I would like to congratulate Equal Asia Foundation for organizing this event. While we are halfway through the implementation of the United Nations Agenda 2030 for Sustainable Development, an intersectional approach of the situation of LGBT+ people and disabled persons gives an even stronger meaning to the now famous motto, "Leave no one behind." In this context, France is committed at the international level in favor of the better inclusion of LGBT persons with disabilities. It is an active member of the LGBTI UN core group, which includes more than 40 countries working within the UN framework on ensuring universal respect for the human rights and fundamental freedoms for all, specifically LGBTI persons, with a particular focus on protection from violence and discrimination. Last June, at the 15th COP of the Convention on Rights of Persons with Disabilities, this UN core group delivered a relevant statement for today's discussion. It recalled that individuals with multidimensional layers of identities, status, and life circumstances were facing intersectional discrimination, with, I quote, "an increased risk of facing sexual and gender-based violence, discrimination, and barriers to access to and retention of decent work, social protection, education, justice, as well as health services." The statement highlighted the need for reliable and comparable statistical data collection, disaggregated by inter alia gender, sex, sexual orientation and gender identity, age and disability, in order to achieve the full and inclusion of LGBTI persons with disabilities in society. It also recognized that innovation and technology can play a major role in addressing these challenges, and in ending the cycle of discrimination and stigmatization. ค่ะขอสรุปช่วงนี้ก่อนนะคะก็คือที่คุณเซบาสเตียนได้กล่าวไปช่วงโควิด -19 เนี้ยมันส่งผลต่อทุกคนเนาะแต่มันก็จะมีบางคนบางกลุ่มที่กระทบมากกว่าคนอื่นกลุ่มที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกลุ่มที่ไม่ค่อยมีใครมาช่วยเหลือมาทำความเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรบ้างในที่นี้ก็คือก็ขอ congratulate ขอโทษด้วยคิดคำภาษาไทยไม่ออกสำหรับคำนั้นนะคะcongratulate ให้ Equal Asia Foundation ที่มาทำงานตรงนี้ตอนนี้คือกำลังทางฝั่งสถานทูตฝรั่งเศสกำลังทำงานกับ UN Agenda ของปี 2030 อยู่นะคะซึ่งเป็นการมองกลุ่มตรงนี้แหละค่ะกลุ่มอัตลักษณ์ทับซ้อนตรงนี้ของคนที่เป็น LGBT หรือคนหลากหลายทางเพศที่แล้วก็คนที่เป็นคนพิการนะคะโดยการที่เป้าหมายคือเป็นการไม่ทิ้งใครไว้สำหรับตรงนี้นะคะตัวทางฝรั่งเศสได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม LGBTI ของ United Nations หรือ UN ซึ่งมีรวมอยู่ตอนนี้ประมาณ40กว่าประเทศร่วมกันที่จะผลักดันทำงานเพื่อสร้างสิทธิให้กับคนที่เป็นเพศหลากหลายที่มาจากไม่ว่าจะมาจากกลุ่มไหนก็แล้วแต่และปกป้องจากความรุนแรงและการเหยียดกันค่ะซึ่งก็หลังจากได้มีการประชุมกันไปนะคะกลุ่มคนหลากหลายทางเพศเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อความรุนแรงและการเหยียดผ่านจากเพศที่ตัวเองกำหนดหรือเพศที่ตัวเอง identify เลือกว่าอ๋อฉันเป็นเพศนี้นะหรือฉันชอบคนแบบนี้นะในที่นี้นะคะซึ่งจะส่งผลต่อการทำงานจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นจะส่งผลต่อ
การเข้าถึงความยุติธรรมทางกฎหมาย และการเข้าถึงการรักษาพยาบาลค่ะซึ่งในตรงนี้นะคะก็เขาจะตั้งใจมากๆที่จะไม่ทำให้มีการแบ่งแยกหรือเหยียดกันไม่ว่าจะเกิดจากสภาพร่างกายตัวตนที่เราเลือกว่านิยามเป็นอะไรอายุความพิการหรือพัฒน์อื่นๆส่วนอื่นๆที่แตกต่างของแต่ละคนเพื่อทำให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงและถูกร่วมด้วยอยู่ด้วยกันค่ะและอย่างสุดท้ายก็คือเราเข้าใจว่านวัตกรรมต่างๆหรือเทคโนโลยีต่างๆเป็นส่วนใหญ่มากๆและเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการมองว่าคนเป็นแบบไหนคนเป็นคำพวก stereotype stigmatization ต่างๆนะคะ Since his first mandate, President Macron has made the fight against inequalities a top priority, including those based on gender or disabilities. In 2020, he hosted, for example, a national conference on disabilities, where he announced a dozen of measures for greater inclusivity at school and at work, for better access to public spaces, for extension financial assistance, among others. And more recently, our Prime Minister also integrated the issues of disabilities in the roadmaps of all the members of the French government. Last 4th of August, on the occasion of the 40th anniversary of the law putting an end to the repression of homosexuality in France, our Minister Delegate for Gender Equality, Diversity and Equal Opportunities, who is directly attached to the Prime Minister, announced several measures to strengthen the assistance and accessibility of LGBT+ people to their rights. That included the creation of a €3 million fund to support the 35 existing LGBT+ centers in the whole country and to open 10 new centers. Moreover, last October, our first French ambassador for LGBT+ rights was appointed. His missions are to carry France's voice and action in this area, to reiterate France's commitment to the universal decriminalization of homosexuality and the defense of the rights of LGBT+ people, and to give his full support to civil society organizations that often work in difficult conditions. ค่ะตอนนี้สำหรับประเทศฝรั่งเศสนะคะซึ่งก็มีการผลักดันหลายๆเรื่องอยู่ที่ทำภายในประเทศซึ่งล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้วได้มีครบรอบ 40 ปีสำหรับการยุติกฎหมายที่ต่อต้านคนที่ดึงดูดต่อเพศเดียวกันนะคะซึ่งตอนนี้มีทูตฝรั่งเศสโดยเฉพาะสำหรับ LGBTI หรือคนหลากหลายทางเพศและเราจะตั้งใจทำงานมากขึ้นเพื่อสร้างการลดหย่อนการแบ่งแยกและการเหยียดกันโดยรวมของคนที่มีดึงดูดความเพศเดียวกันและป้องกันสิทธิของคนเพศหลากหลายทุกๆคนและให้ความสนับสนุนต่อองค์กรต่างๆมากๆที่ทำงานที่ยากลำบากแต่มีความสำคัญมากในงานเหล่านี้ค่ะ As a matter of fact, my presence today and the support of the French embassy to this event, LGBT+ people and disabled persons in Thailand, this is what we do with partners, but also internally. We are indeed committed to raising awareness of our staff on these issues, to promoting recruitment accordingly, and to facilitating access to disabled persons to the embassy. In this regard, I would like to thank the FCCT for welcoming us today and making the necessary logistical arrangements which could inspire us all for other events for a more inclusive participation. As a conclusion, let's not forget that human rights are universal, including, of course, the rights of LGBT+ people and persons with disabilities, and their respect means fighting against any form of discrimination on these grounds. Instead of ignoring, judging, or even sometimes looking down on differences, we should, on the contrary, take full account of these differences and promote their valuable contribution to society. As the famous French psychiatrist Françoise Dolto said, every human group takes its wealth in communication, mutual aid, and solidarity, aimed at a common goal, the development of each one with respect for differences.
I wish that today's discussion brings a useful contribution to enable each and every one of you, each and every one of us, to live and grow in full respect for our diversity. Thank you very much. ค่ะสำหรับการที่เลยค่ะนุการเอกของสถานทูตฝรั่งเศสมาร่วมวันนี้เพื่อเป็นการแสดงการสนับสนุนงานที่ช่วยผลักดันสิทธิของคนหลากหลายทางเพศและคนพิการในประเทศไทยค่ะเรากำลังพัฒนาสร้างปลูกฝังความเข้าใจในพนักงานของทางสถานทูตในประเด็นเหล่านี้นะคะและผลักดันให้มีการจ้างงานคนที่เข้าถึงและเข้าใจงานพวกนี้และรวมถึงคนที่เป็นคนหลากหลายทางเพศและคนพิการด้วยค่ะและขอขอบคุณ FCCT หรือสโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยที่จัดงานร่วมกับเราวันนี้นะคะเป็นสถานที่ให้เรามีน้ำมีอาหารให้แล้วก็จะสรุปอีกทีนึงก็คือไม่มีการทิ้งสิทธิมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นสิทธิของใครความแตกต่างไหนๆไว้ทุกคนจะควรมีสิทธิเข้าด้วยกันมีความเคารพ